Jika Anda mengalami masalah batuk yang susah hilang, jangan khawatir. Coba saja dengan obat tradisional ini. Di video kali ini, saya ingin membuat obat batuk dari tumbuhan liar. Mungkin teman-teman tidak asing dengan tanaman ini. Oke, ini dia sang benalu penuh khasiat. Biasa disebut benalu sisik naga. Ternyata, tumbuhan ini tak hanya berkhasiat sebagai mengobati batuk. Ternyata dapat juga berkhasiat sebagai anti radang, penghilang nyeri, pembersih darah, penghenti perdarahan, memperkuat paru-paru. Sisik naga juga biasa digunakan untuk mengatasi gangguan luka sekitar mulut, seperti sariawan. Ternyata sangat banyak yang manfaatnya karena terkandung senyawa flavonoid dan tanin yang tinggi. Senyawa tersebut memberikan potensi antibakteri. Oke, langsung saja ke tahap pembuatan obat batuk dari benalu sisik naga ini. Oke, ini bahan-bahannya untuk membuat obat batuk. Di sini saya hanya memberi 6 helai, 7 helai, kurang lebih 6-7 helai daun benalu yang saya ambil tadi. Oke, langsung saja proses pembuatannya. Ditumbuk halus ya. Sekiranya sudah halus, kasih garam sedikit. Sendok ya. Beri air sedikit. Seperti ini. Langsung saja kita minum. Jangan khawatir guys, ini tidak beresiko karena saya sudah pernah mencobanya sebelumnya. Yang mempunyai masalah pada batuk yang terus menerus atau susah hilang, silahkan coba minuman ini. Insya Allah batuk akan hilang. Oke, sekian video dari saya ini. Mudah-mudahan bermanfaat bagi teman-teman semua. Jangan lupa like dan subscribe channel di bawah ini.